нэһилиэгин Мичээр сынньалаҥ киинэ. Манна алтынньы 15 күнүгэр сарсыарда уон аҥаар чаастан биир дойдулаахпыт суруналыыс, СССР уонна Российскай Федерация суруналыыстарын холбоһугун чилиэнэ Павел Пермяков Тэлэкэ Мүрүйээдэ диэн научнай-популярнай хабааннаах кинигэтин сүрэхтэниитэ сүрдээх кэрэхсэбиллээхтик буолан ааста. Бу быйылгы республикатааҕы кинигэ дьаарбаҥкатыгар кыраайы чинчийиигэ бастыҥ таһаарыы номинацияҕа тиксибит кинигэ Бороҕон улууһун историятын былыргы дьыллар мындааларыттан саҕалаан аныгы кэмҥэ диэри итэҕэтиилээхтик сырдатар. Дьоһун тэрээһин Мүрүйээдэ кинигэ ааптара Павел Васильевич быыстапкатыттан саҕаланна. Байбал саха телевидениетигэр үлэлиир кэмигэр ыраас-чугас аймахтарбыт биэриитигэр үлэлии сылдьан, сылдьыбыт сирдэриттэн кэпсээн дьон болҕомтотун тарта. Бэйэтэ даҕаны бэйэ дьонугар күлэ-үөрэ көрүдьүөстээх түгэннэри таба туттан дэлби күллэртээн, ыпсаран-хопсорон кэпсээн, интэриэспитин күүһүрдэн, ол кэпсиир дойдуларыгар тэҥҥэ айаннаһа сырыттыбыт. Байбал миигиттэн төһө да биир кылааһынан алын үөрэннэр биир дэриэбинэ оҕолоро буоллахпыт. Онно-манна сылдьан көрсүһэн-алтыһан ааһарбыт кэмнээх буолуо дуо, онно көрдөхпүнэ Байбал олох уларыйбат эбит. Бээ, сорох дьон бартыбыал кыбынаат дорооболоспот да буолан хаалааччылар. Оттон Тэлэкэ Байбал оҕолуу аһаҕас дууһатын, өрүү күлэ-үөрэ сылдьар көрүҥүн, кырдьаҕаһы кытта кырдьаҕас буолар кэрэ майгытын илдьэ сылдьар эбит. Байбал сылдьыбыт сирэ-уота элбэҕинэн, билэринэн-көрөрүнэн дьоҥҥо сатаан тиийэр гына кэпсиирэ, киһи күнү да быһа истэ туруох курдук. Чаас курдук бириэмэ ааспытын билбэккэ да хааллыбыт. Ыалдьыттарбыт кэлэн кэпсэтиигэ кыттыһан барбыттарыгар һуу-һаа буолан, саалга киирэн оннубутун булан олордубут. Суотту библиотекатын сэбиэдиссэйэ Раиса Черкашина киирии тыллаан тэрээһини саҕалаата. Үтүө дьоро күн үүммүтүнэн күндү ыалдьыттарбыт, суоттубут дьоно-сэргэтэ, Улуу Чымаадай хочотун сугунуур солкоттоох сугуннаах Суотту сиригэр-уотугар ыалдьыттарбытын үктэммиккитинэн эҕэрдэлиибит. Санаа тахсарыгар ыҥырабыт кинигэбит авторын Павел Васильевич Пермякову. Тэликэ кинигэтин сүрэхтэниитигэр дьоһун дьон кэлэллэрэ эрдэттэн биллибит буолан, Мичээр сынньалаҥ киинин саалыгар толору киһи муһунна. Мүрүйээдэ кинигэ сүрэхтэнэр тэрээһинин сүрүн ыалдьыттара куораттан сарсыарда 9 чаастаах боруомунан сугуннаах Суотту ытык сирин булбуттара. Кинигэ сүрэхтэниитигэр Сергей Васильев Борогонскай аатынан киин библиотека ааҕааччыны кытта үлэлиир саалатын сэбиэдиссэйэ Галина Аммосова оҥорбут библиографическай ырытыытын Хоноҕор библиотекара Ирина Осипова ааҕан иһитиннэрдэ. Павел Васильевич Пермяков Тэлэкэ Мүрүйээдэ кинигэтэ 2021 сыллаахха Мүрү саһарҕата хаһыат редакциятыгар таҥыллан, Новосибирскай куорат типографиятыгар 700 ахсаанынан бэчээттэнэн тахсан, дьон-сэргэ сэҥээриитин ылыан ылла. Кинигэ халыҥ кылабачыгас поролоннаах, тастаах, 200 сирэйдээх, илииһэ мелованнай кумааҕыттан оҥоһуллубут. Кинигэни Мүрү нэһилиэгэ олохтоох бэйэни салайыныы дьаһалтата баһылык Василий Иванович Аммосов Мүрү эбэбит аата ааттанан аан бастаан сурукка-бичиккэ киирбитэ 335, Бороҕон улууһугар саха оҕотун үөрэхтээһин саҕаламмыта 205, Саха АССР тэриллибитэ 100 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйдэрин уонна Саха сирин норуоттарын ахсыс спортивнай оонньууларын көрсө үбүлээн таһааттарда. Дьэ онтон Егор Жирков тэрээһини бэйэтинэн иилээн-саҕалаан барда. Бары историктар мустаннар кинигэбититтэн тэйэн олох даҕаны саха олоҥхотуттан саҕалаан кыргыз кэмнэрин мындааларыгар олохпут-дьаһахпыт, тылбыт-өспүт, култуурабыт, фольклорбут туһунан иҥэн-тоҥон кэпсэтэн, билбэтэхпитин билэн, истибэтэхпитин истэн, санаалыын сырдаан саха буоларбытын киэҥ тутта олордубут. Бүгүҥҥү ис хоһоонноох кэпсэтии кыттааччыларыгар бастакы туһаайым бу кинигэбит аата, Тэлэкэ кинигэтин аата Мүрүйээдэ диэн аатырбыт, сураҕырбыт Эллэйээдэ кинигэ аатын курдук хабааннаах. Ол эрээри аатыгар албыннаппаппыт. Бүгүн кэпсэтии Мүрү алааһын тула буолбатах, Мүрү нэһилиэгин тула буолбатах, Мүрү тула үһүйээннэр туһунан буолбатах. Биһиги бороҕоттор диэн өйдөбүлү бүгүн күүскэ өрө тутуохпут. Ол гынан баран, ол иннинэ мин дьиҥинэн биһиги уус алланнар диэхтээх этим. Уус алланнар диэн биһиги биир үйэни кыайбат кэмҥэ ааттана олоробут. 1930 сыл арай иннинэ эрэ буолуо дии. 1927 эгинчэ тугун сыл буолуо Онтон ол иннинэ буоллаҕына бу кинигэҕэ оһорулларынан нуучча оччотооҕу туох кумааҕыга киирбитинэн биэс үйэттэн итэҕэһэ суох Бороҕон улууһа диэн буолла. Бороҕон улууһа. Манна мин Дүпсүн улууһун эмиэ киллэрэбин. Тоҕо диэтэххэ, 1914 сыллаахха биир хатабыллаах, ситиһиилээх туруорсуу түмүгүнэн биир улуус икки улуус буолла. Маннык батта. Вот. Онон буоллаҕына, онтон ити хорукка киирбитинэн. Хорукка киирбэтэҕинэн буоллаҕына, хагалар биһиги урукку тыһыынча сыллар анараа өттүлэригэр буоллаҕына оруодалар диэн өйдөбүл туттуллар эбит. Манна баар ол. Ону Байкал тула аҕыс оруода, саха оруодата баар диэн, саха омук халаата баар диэн чинчийээччилэр суруйбуттара элбэх. Вот. Ол иһигэр бороҕоттор диэн. Ол аата биир итинник улахан көлө аан дойдуга улахан көлү дириҥ көлү 5-6 үйэнэн аат бэриллибэт. Тыһыынча сылларынан сыллар олорбут омук эрэ ону ааттыыр. Оннооҕор ити кытайдар итиннэ чугастар, ол гынан баран кинилэр хатаан ааттаабатахтар. Онон ол аата манна хас биирдии олорор киһи биһиги бороҕоттор, биһиги сахалар Байкалы ааттаабыт омукпут диэн. Уонна онно эмиэ хөрүнэнэн олорбуппут диэн. Онон бу кинигэ биһиги сахалар, биһиги бороҕоттор диэҥҥэ, бороҕоттор диэн өйдөбүлүнэн хөрүнэниэ диэн ыҥырабын. Ол биирдиилээн үһүйээҥҥэ тохтообоккобут, кэпсээҥҥэ туохтаабакка уопсай өйдөбүлгэ киирэ сатыырбыт уонна биһиги бороҕоттор хантан хааннаахпытый, кимтэн кииннээхпитий, төһө хачча үйэ тыһыынча сыл анараа өттүттэн баарбытый диэҥҥэ кэпсэтии буолуо дии саныыбын. Онон бастатан аан тылы этэр Тэлэкэ Бөрөкө Байбал кинигэ ааптара. Өссө университеты бүтэриэхпин да дылы бу биһиэхэ Бороҕоҥҥо, Уус Алдаҥҥа маннык былыргы таҥара дьиэтэ баар диэн өйбөр да түйбэр да түһэн көрбөт этим. Ону көрөммүн наһаа сөхпүтүм. Тоҕо диэтэккин онно оччолорго сэбиэскэй кэм саҕана бойня оҥорбуттар этэ уонна онно сүүһү өлөрөр пуун баар этэ. Бу кырдьаҕастар саастаах дьоннор билэҕит. Ол онно арай таҥара дьиэтин иһэ киирбитим таҥара дьиэтигэр киирбитим эркинэ чисто барыта сүүһү тоҕунньуннарын маһа саҕана маһа саҕана курдук саҕанан кэпситтэр. Дьаббах даҕаны сүөһүнү өлөрөллөр этэ. Онтон иһирдьэ алтаарга киирбитим буолан булгунньах саҕа сүөһү төбөтүн мунньубуттар этэ. Туох да дьаха улахан хаан син буолата таһыы буолата. Ону көрөн бараммын бу маннык ытык ытык сирбитин маннык дьаабылы сылдьар буоллахпытына сүрдээх даҕаны үйэ олорор эбиппитин хана киирбитэ уонна дойдум историятын үөрэттэхпинэ хатаныыһы диэн онтон ол ити ылса киирэн барбытым. Улуус хаһыатын редакторын кытта сүбэлэһэн баран биирдии балаһанан нэдиэлэҕэ биирдэ тахсар өйдүүрбүт буолуо. Биһиги Бороҕоттон дьиэ курдук ити Бороҕон улууһун былыргытын туһунан ыстатыйалар тиһиктэрин таарын киирэн барбытым. Ол оннук нэдиэлэ аайы биирдии тахсан испитэ, тахсан испитэ уонна бүтэһигэр диэн буолуо да. Арай Лөгөй туһунан темаҕа тиийэн хаалбыппыт. Сылларынан баран иһэбит, баран иһэбит, ол баран иһэммит Лөгөй туһунан ыстатыйа суруйар Таһаардылар. Таһарааттарын кытта тыгын күнүгэр арай Тыгын Дархан кинитэ презентация булла куоракка. Презентация буолаалла. Лөгөйүм аата куһаҕаннык көрдөрүллүбүт үһү диэн буолла. Аны туран буолла Уус Алданнар дьэ айдаара турдулар, оннук буолбут үһү, маннык буолбут үһү, онон киинэ премьерата буолуохтаах диэн буолла. Уонна премьера буоларыгар тугу эрэ оҥоруохха наада эбит диэн теманан киирэммин, ол мунньубут ыстатыйаларбын кэҥэтэммин түөрт түһүмэхтээх улахан ыстатыйаны суруйбутум. Хаһыакка тахсыбыта Лөгөй туһунан. Маннык киһи оннук киһи диэммин. Ол тахса сылтаан ол презентация кэннэ Уус Алдаҥҥа тахсан да киинэни көрдөрдүлэр. Ол көрдөрөллөрүгэр биһиги Лөгөй туһунан кинигэтэ бэчээттиэххэ диэммин редакторга бүппүт. Икки күн иһигэр ити көрбүккүт буолуо сытар дьиэ. Лөгөй уонна кини кэмэ диэн Лүгаайык кинигэ оҕото. бэчээттэн таһаарбыттара. Онтубутун 100 экземплярынан дэммит биэрбиппит. Сараас онно бүтэн хаалбыта, онтон хаттыҥы күнүгэр өссө сүүһү бэчээттээбиттэрэ, эмиэ бүтэн хаалбыта, онтон аны куораттар айдаана турбуттара. Битоге буоллар ити кэмҥэ 18 16 үйэҕэ дьон интэриэһэ наһаа күүһүрбүт эбит, онон историябытын билиэхтээхпит диэн темаҕа бу Мириады диэн кинигэ оҥордо хаата диэммит көһөн хааллыбыт уонна онно көһөрбүт оннук. Онтон Баһылай Баҕарыс өйөөн бу манныктаах төбөтүгэр сүрдээх махтанабын. Ити кинигэни буоллар ким улуус типографията таҥан таһаарбыта уонна Новосибирскайга бэчээттэтилэр. Оксаатта ити көрүгү курдук хим балайда эттээх уонна хаачыстыбалаах кинигэ таҕыстан тугу буолар уопсай сыаната буола балтараа миллион. Ити тугун кэпсээтэхпинэ итинник курдук тахсан кэлэр дии. Онон бэйэтэ бэйэтиттэн сиэттэрэн итинник тахсар буолар эбит диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна оттон кырдьык историябытын ити маанын кэпсээтим иһин манна бары да баргыт быһыылаах диэн улахан аҕабыт онно. Кэпсээн бороҕоттор тустарынан иһин балай да кэпсээтим. Кырдьык ити Байкал кытыытыгар этиллэрин курдук былыргы биһи дьоммут олоро сылдьыбыттара, суоллара-иистэрэ туох баара барыта баар. Оччолорго кинилэри аан дойдуга боргуттар быһыытынан билэллэрэ. Мин Ытык Байҕалга икки төгүл тахса сырыттым. Ону таһынан 2015 сыллаахха Улан-Удэ куоракка буолбут Боргуттар аан дойдутааҕы конференцияларыгар сылдьан, учуонайдар кинилэр тустарынан кэпсээннэрин истэр дьолломмутум. Оттон боргуттар сахаларга, чуолаан борҕотторго туох сыһыаннаахтарый? Онуоха конференцияҕа кыттар учуонайдар санаалара маннык. О связи Баргутов с Якутией информации у нас пока мало, но я, насколько знаю, этим занимается якутский ученый Василий Васильевич Ушницкий. Многие роды, которые, имена которых перекликаются с бурятскими родами, это те же Харалоры, вот с Баргутами, по-моему, пересекаются барагонцы, барагонский улус, есть даже сартулы, насколько я знаю. Поэтому вполне возможно. И вообще название Бургуджин-Тукум происходит, происходит буквально, то есть замещает такое название, как Учкурыкан, которое было предвестником этого Бургуджин-Тукума. Как мы знаем, это общие наши этногенетические линии, якутские, бурятские, вот как раз баргуты есть в составе якутов, кыргызов, казахов, башкиров, собственно говоря. Но вот здесь в данный момент встречаются именно баргуты монгольского. Оттон историяны эридьиэстиир кинигэлэргэ сурулларынан, Байкал күөл арҕаа кытылларынан оччолорго олорбут дьон Хоро уонна Боотулу уустарынан биллэр этилэр. Кинилэри уон сэттис үйэ ортотуттан ыла баргуттар, ол эбэтэр бороҕоттор диир буолбуттар. Ол хоролор сорох бөдөҥ уустара манныктар: Халкут, Караган, Харахаан, Бодонгут, Бодоҥут, Кобду, Көбдө, Кайсей, Кыыһай, Батонай, Батамай эбэтэр Баатаҕай, Чарайыт, Чараҥнар, Худай, Кудулар, Сахан, Халбин, Халбаакылар, Гучит, Желтуки, Кэлтээкилэр, Сулҕан, Шульген, Солҕон диэн тыл өйдөбүлэ, бас-көс диэн суолталаах. Саха сиригэр Хаҥаластарга, Аммаларга, Бүлүүлэргэ баар хоролору солоҕоннор дииллэр, диэн суруйар Павлов Дабыл 2005 сыл балаҕан ыйын 27 күнүгэр «Кэскил» хаһыакка таһааттарбыт «Хоролор» диэн ыстатыйатыгар. Салгыы ааҕабыт. Саха хоролоро Боотулу, Кэлтээки, Көбдө, Сортуол, Үгүлээт, Үөдүгэй, Бүлүү, Бороҕон, Солоҕон, Сулҕаччы, онтон да атын ааттарынан биллэллэр. Түҥ былыргы суруксуттар Баргужин Тукум диэн Улуу Байҕал кытылларынааҕы сири-уоту ааттыыллара биллэр. Ол эрээри сорохтор Баргужинскай хотоолу Баргу диэн норуот дойдута дииллэр. Ол курдук Рашид ад-Дин Тулас, Хоро Тумат аҕа уустарын баргуттар диир. Кытай суруксуттара Байкалга Баргужин-Го, Го кытайдыы судаарыстыба диэн тыл баарын бэлиэтииллэр. Оттон учуонай Баһылай Уһунуускай «Поисках предков Баргонского и Байгантайского улусов» диэн кинигэтигэр «Согласно Линденау, Баргонский улус происходит от сына Эллэя по имени Баркутай. Если убрать окончание «тай», который служит для образования имени, и учесть, что в монгольских языках «о» заменяется «а», получится «баргу», «баргут». Этноним Барагон сопоставляется с борджигинами, так как у них единый корень «бара», «бура», «серый». В Алданском улусе есть топоним Баргыдай, Баргы диэн бэлиэтиир. Бүрээт учуонайа Нанзатов сабаҕалыырынан Баргужин тукум Баргу добыча, тукум земля предков диэн монгол тылларыттан турар уонна өбүгэ дойдута диэн тылбаастанар. Монгол бүрээт учуонайдара баргуттар аҕа уустарын Баайагу уонна Хорекаан Хорекаан аҕа уустарын холбоһуга этэ дииллэрэ биллэр. Бу аҕа уустара Баргужин тукумҥа тохсус үйэттэн олорбуттара дэнэр. Тус бэйэм бу сырыылартан биири чуолкайдык өйдөөтүм. Түгэх өбүгэлэрбит улуу Евразия эбэ хотун кэтит иэнигэр эн-мин дэһэн, эйэлэһэн-иллэһэн, эбэтэр этиһэн-охсуһан, бары бииргэ буккуһан олорбуттара тута көстөр. Ону күн бүгүнүгэр диэри уларыйбакка, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн тыыннаах тиийэн кэлбит аҕа уустарын ааттара да арылхайдык туоһулууллар. Биһиги да үйэбитигэр улуу Евразия эбэ хотун хайа да муннугар тиийдэххинэ, ыраах-чугас аймахтаргын син биир булуон. Холобура, Казахстаҥҥа баар Одай аҕа ууһа сахаларга Үөдэй, башкирдарга Йылан, сахаҕа Сылаҥ, эбэтэр Кангылы, Хаҥалас, Байаут, Баайаҕа, Байаҕантай, Нахурлы, Наахара, онтон да атыттары ааҕан бара туруохха сөп. Мин буола биири дааннабын диэн туох диэн биһи историябытын ити маан эппитим курдук нуучча галеяттан ыла бэтэрээт эрэ үөрэтэн кэллибит үөрэтэн кэллибит оттон ол темпобытынан билигин да бара турабыт уонна билигин даҕаны биһиги холобура Аҕа дойду Улуу сэриитин олох күүскэ ырыталлар аны билигин гражданскай сэрии тематыгар кээн хааллар уонна гражданскай сэрии тематыгар үрүҥнэр кыһыллар хайдахтар этэ диэбит курдук итинник темаҕа наалатан хааллыбыт онтон нуучча кэлиэн иннинээҕи кэмҥэ биһиги болҕомтобутун олох уурбаппыт уонна ону хатыһа да сатаабаппыт ону былаастар даҕаны улаханнык өйөөбөттөр өйдөөбөттөр уонна ылымматтар да диэххэ сөп онон итини буоллар биир холобуртан ылан көрдөххө чэ наһаа ыраатыммакайын бу биһи бэйэбит суоттубутун да ылан көрдөххө бу киирэн истэххинэ холобура Бүлүү бөлөх оройуоннарыгар баран истэххинэ суолларын кытыытыгар нэһилиэктэрин ыстыаллара хаһан төрүттэммититтэн улата барыта бэриллэр уонна историята барыта оһоруллар. Онно холобура көрдөххүнэ биһи нэһилиэкпит сылга тыһыынча түөрт диэн сылга биэһэн сылга төрүттэммитэ диэннэр сыл ол сылтан суруйан бараннар ол сылтан улата историяларын үөрэтэннэр киэн тутталлар. Баар дьоннорунан уонна былыргы өбүгэлэринэн буллаайбат да. Биһиэхэ олор оннук суох. Тоҕо диэтэргин Уус Алдан территориятын билигин нэһилиэктэрин сиэллэлэрин туллартаннар иһин балай да оҥостаан эрэллэр бу кэнники кэмнэргэ иһин балай да уларыйыылар буоллар. Ол гынан баран нэһилиэктэр историялара нэһилиэктэр сыаллара чииктэбэтин нууччалыы уонна киһи онно көрөрө дириҥник ырытан туох туга диһмэх. Төрүт билии диэн баар. Бу кинигэҕэ оһоруллубут тоҕон таттаха быһыана биһи төрүт билиибитигэр суох. Биһи оскуолаҕа ону үөрэппэппит, университекка чинчийбэппит. Онтон бу Тэлэкэ буоллаҕына кини чинчийээччи буолан сиргэ дойдуга тапталтан иһиттэрэн тапталтан тиэттэрэн ити чинчийэн бу төрүт билиини түмээччи уонна дьоҥҥо быһырдатааччы буола сылдьар. Онтон Афанасий Николаев була кини өссө төрүт билии чөмчөкөтө диэн этиэхпин сөп. Вот. Онон буоллаҕына холобура маған манна бастакы быһаарыыга, ырытыыга онно туох диэн этиллибитэ бу туох диэн бу кинигэҕэ түмүк оҥоһулунна сахалар ду борҕоттор биһиги ол туохтан соҕурууттан кэлбиппит. Афанасий Николаевич кини Афанасий Николаевич уонча кинигэни аҕалбытын буолла да саха кистэлэҥ историята диэн буолла дии. Вот. Ону буоллаҕына бу киһи улахан үлэлээх, чинчийиилээх. Онно буоллаҕына биһи сахалар бу Өлүөнэ тардыытыгар бүтүннүүтүгэр холобура өрөбөлүүссүйэ бу 5 үйэҕэ 3 миллион квадратнай километры бөгөлөрбүт биэханаабыттар диэн билэбит. Онтон ол иннинэ 19 үйэ бүтүүтүгэр диэри ыллахха 4 миллион квадратнай километр анаабыт саха омук аҥардас саха сиринэн эрэ буолбатах эбит. Байкалынан да буолан сөп уонна бу баларга быһыйдарга кини төрүт омук диэн олох аборигеннай омук диэн. Аборигеннай. Уонна бара сатаан эттэххэ, Эмиэрикэ аборигеннай омуктары индиялар Беринговынан барбыт туох туохтан Тибеттэн кэлбит омуктар буолаллара эмиэ биллэр. Итини биһиэнэ билэллэр. Онон буоллаҕына оннук өйдөбүлү наука да өттүнэн, ити төрүт билии өттүнэн даҕаны ити дакаастабылын суруйбут, ити кинигэлэригэр суруйбут киһи буолар. Онон Афанасий Алексеевич, пожалуйста. Павел Васильевич Пермяковы билсибитим ыраатта. Аан бастаан 2014 сылга Шымкеҥҥа тюрктар алтыс курултайдарыгар көрсөн кэпсэппитим. Оттон Хакасия көрсүбүтүм. Уонна бу кинигэтин суруйан аҕаларыгар рецензиятыгар аһары интириэһиргээбитим. Тоҕо диэтэххэ, историк быһыытынан элбэх ити нэһилиэктэр, улуустар историяларын көрбүт. Аны бэйэм идэбинэн бастакы авиаттан Япония историятын туһунан кандидатскай көмүскээбитим. Билигин докторскайбын суруйааты сылдьабын. Аны уопсайынан саха омуга аһара дириҥ историялаах. Биһигитинэ ити оскуолаҕа уонна университетка дьиҥнээхтии олох быстах биэрэллэр эбит историяны. Онно бу үлэ Мүрүйээдэ диэн эһиги земляккыт үлэтэ уратыта диэн атын улуустартан, атын нэһилиэктэртэн киэҥник көрбүт. Атын ити тюрк, монгол омуктар историяларын тэҥнээн, үөрэтэн, дириҥэтэн бу 17 үйэттэн эрэ буолбакка, олох былыр-былыргыттан. Сорох туохтара көрүүлэрэ мөккүөрдээх. Мин сорох туохтарын ылыммаппын эрээри, бу үлэтэ мин санаабар халҕаныахтаах уонна бу эдэр ыччаттар, оскуола үөрэнээччилэрэ, орто да саастаахтар мин санаабар ити үлэни халҕаан, дириҥэтэн, өссө чинчийэн үөрэтэн бардахтарына дьиҥ тахсыаҕа. Тоҕо диэтэххэ, биһиги билэбит батта, киэн да туттабыт, бу хахаһылгыта баар диэн, хахаынаҕа диэн баар. Ону мин эппэтэҕим, ити сүөһүнү үөрэтэр улахан учуонайдар этэллэр, тэҥнээн көрбүттэр уонна бу аан дойдуга баар ити ынахтан Кылгыттан хаамай кыдьаҕас домашний боруода сүөһү быһах иһигэр баар. Мин эрэ буолбата элбэх киһи этэринэн биһиэхэ маарыҥныыр дьоннор кэлбиттэр. Биһи урууларбыт, аймахтарбыт уонна биир итэҕэллээх, биир тыллаах-өстөөх уонна маарыҥныыр да буолуохтаахтар. Ол иһин Лөгөйүҥ даҕаны ол аһара улаханнык утарыласпатах уонна этэн аһарда дии бу билигин ити Павел Васильевич Камчаткаттан биир чинчийээччи кэлэн баран кэпсээтэ ол бороҕоттор улахан суолталаахтар. Аны туран бу манна этилиннэ дии биһиги культура культурабытын кыналаабаппыт диэн былыргыбытын диэн. Ол туохтаный биричиинэтэ? Ол туохтаный? Бастатан туран билбэппититтэн. Ыччаппыт эрэ билбэтчэй буолбатах. Отто көлүөнэ, аҕа да көлүөнэ, биһитинэ иһитин быстыыта элбэх. Онон буоллаҕына биһи холоро итин мааҕын эппитин билин эмиэ онно төннөбүн. Тоҕо диэтэххэ, мин аттыбар мин бүгүн торооболоһон, хаабыс саҥа торооболоһон бу кэккэлэспит киһим саха омук, бүттүүн саха омук төрүт билиитин чөмчөкөтө маны сиртэн дойдуттан арахсыбакка сириттэн дойдуттан арахсыбакка тэйбэккэ олох дириҥник хорутан билэр киһи биһигиттэн адьас чугас аҕыйах биэрэстэлээх аҕыйах көстөөх сиргэ төрүт бороҕон диэн киһи олорор эбит ол киһи ол киһи билиититтэн билсиһиннэриэхпитин үчүгэй буолуо этэ диэтэххэ үчүгэй кинилэр эһиэхэ ыҥырыахтара нэдиэлэ аайы да буолбатар ыйга биирдэ кэтэн ыҥырдахтарына олох билиигит, төрүт билиигит баар буолуо. Бу кэлин биһи көлүөнэлэр буола кэлин хааспытын тутуман биирдэ төрүт билииги өҥөйбүт, ону итирэргээбит дьоннорбут. Онон бэйэтин санаатын билиитин бэссэр, тыл этэр өйдөбүлүн дьоҥҥо тиэрдэргэр, баһаалыста, төрүт бороҕон эйиэхэ тыл. Мин бу, мин бу кулууба уруккуттан билэбин. Манна 1992 сыллаахха манна Айдааннаах оҕус паай үлэситэ сопхуос аһыллар мунньаҕа буолбута. Трибуна онно турбута. Мин онно тыл эппитим туох диэн. Бу паай үлэсиитэ сыыһа баран, баран эрэр диэн. Анна ыксаллаах пайта буну куоластатааралар анна ыксал этэ. Ону мен тиибин ылынаннар Онно ол туохха ол кылаастааһын тохтоппуттара, уонна кэнники да Павел этэҥҥэ барбыта. Ону биир уол кэлэн туохха ол трибуналынан туран дьэ хуруйа хуруйа турар этэ, корреспондент. Ону ол ол буолар Пермяков эбит. Эдэр корреспондент уол. Номнуо 30 сыл ааспыт, отуттан тахса сыл ааспыт. Оннук түгэн баара. Билиҥҥи история көрдөххө ити иһин оннук үлээн биллим. Бу түгэн аны этэргэ дылы киһи улахан тугу да ылара суох курдук Дьокуускай өттүгэр билигин ити араан сылдьан эдэр исписэлиистэр тугу эрэ булуохтарын сөп эбит дии санаатым. Ити кытай тылын билэр, тибет тылын билэр, английский тылы билэр маннык дьоннору эдэр дьоннору тугу эрэ баһарыахтарын сөп эбит диэн. Тэнник миэнэ. Хороос баар, онтон бастакыта маннык. Итэн нэһилиэк аатын хөпкө өйдөрдиэтин, өптөөх диэн. Онтон улууспут аатыгар киирдэххэ, эн тус бэйэҥ өйдөбүлүн хайдаҕый? Уус Алдан диэн ааттыын тылбаас тыл дии. Устье Алдана диэни. Туох да өйдөбүлү биэрбэт. Ол аата бу манна туох даҕаны ис хоһооно суох. Дьону холобура ол маҥан этэн аарбытым биир үйэни кыайбат Уус Алдан диэн ааттаах Уус Алдан улууһа диэн. Онтон аҥардас бу хурукка киирбитинэн 5 үйэ диэн. Онтон дьиҥинэн буоллаҕына балтараа тыһыынчатан тахха Бороҕоттор ол иннэ бургуттар буолахпыт. Онон буоллаҕына Бороҕон улууһа диэн ааттанарбыт сөптөөх буолуо дуу? Хайдах дуу? Онон анаан билэппин бороҕон. Паванини Паванини көрбүт дьон биһиги көрбүккүт буолуо. Иннэ улуус тугуттан бастааҥҥыта буолуо, онтон улуус иин диэн ити сылларынан хоруйбутум. Онно ол ити тыһыынча 220 тыллаахха Тэмэйти Дүпсүнү олох бахсы бороҕонон ааҕыллыбын Дүпсүнү. Дүпсүнү биирбит. Аны Байаантай эмиэ тэнчэ түүсүбэт аны бороҕон бороҕон улууһунан ааҕыллар. Вот хас 300 сыллааҕыта бороҕонон дьыппыт. Бороҕон, Дүпсүн, Байаантай диэн. Бары биир бороҕон буола дьыппыт. Аны Уус Алдан булан 1930 сыллааҕы Уус Алдан аатыр билийбит. Ону ыла туох да аллаха олох Этэргэ дылы, наһаа улахан оройуон буола сылдьыбыппыт. Сангаар кытта киирэбит биһиэхэ. Хара, Хара Алдан, ити Бахсы, Көбөкөн, Арбын, Сэбээн Күөл, Сиэгэн Күөл бары киирэллэр эбит. Ону, ону көрдөххө, ити карта көрдөххө, Алдан өрүс суолунда ол улахан оройуон ортотунан диэн ааты түһэр эбит. Ол, ол иһин Уус Алдан ааттаабыттар. Билигин уларыйдаҕа дии. Миэхэ арааһа ол Алдан төрдүгэр арааһа сирбит суох буолуо. Ону ити бороҥ буларга сөп буоллаҕа дии. Мачаан бары бииргэ олоробут. Иккис ыйытыы төрүт бороҕонон туох диэн бу бэрэлигин холобур кэлин ити хоро диэни өйдөбүлэ. Уонна улуу хоро хаханы өссө үөскэппитэ диэн эмиэ этээччи чинчийээччи дьон бааллар. Биһи оттон баллааны олоҥхолон баллааны элли эһэбит саҕаттан диибит, сорох олоҥхо оһуохайга омоҕой оҕонньоттон диэн буолар. Ону буоллаҕына улуу хоро өссө ол иннинэ буола сөп диэн эмиэ этэллэр. Онон дьэ туох диэн бэрэтигин? Ити хоро диэни Отугун хоролоро биир курдукпут. Бары кэккэлэһэ олорбуппут. Кинигэ торбостоохтор, торбос аҕа уустаахтар, сыҥаахтарга суордаахпыт. Торбос уонна суор олор кэккэлэһэ олороллор, олор бүппүт. Уонна ити ити хоролору буланы туохтар ити үс аҕа уустаах үс аҕа уустаахтар аҕа уустаахтар биирдэ торбос биирдэрэ ким диэн хоро диэн биирдэрэ буолар бырдьа диэн баржигин диэн ити чанан өттө баржигин диэн ити бырдьа диэн ити олох былыргы тыл быһыллаах арай ити аймахтыы буоламмыт биһиги кинилэри ити олох чугас буоламмыт кинилэри төрдүс бороҕон оҥоро иликтэр буолуо оҥотторуллуо төрдүс бороҕон диэн. Тоҕо ити туохтара бу суотту буола суотту буолла, өлтөх өлтөх буолла, тоҕо хорону ити хоролору хоро буола диэбэтэхтэр. Бороҕон Бескунскай диэбиттэр. Бескунскай диэн буоллаҕына ити бэс бороҕону ааттыыллар. Оттон улуу ити этэр буоллаҕына ити төрүттэрэ биир буолар. Тиһиҥҥэ хоролоохтор кинилэр биир аҕа уустара хоро диэн. Онон ити сыдьааннаахтар. Аны биһиэхэ түгэһиирдэр диэн бааллара. Түгэһиирдэр диэннэр. Ити туоха сиэрэн көрүллэр. Ити туоха илбиискэ сказка борон кинэ сылдьаллар. Эдэтээ туоха бааллар. Кэлин ити үксээ барбыттар бааллар, холбоммуттар бааллар. Биһи Хаха биир улахан улууһун дьоно маннык былыргылаах эбиппит диэн билиниэхпит буолла, киэн туттуохпут буолла. Хас-хас тыһыынчанан сылларга Баай күөлгэ оскуолаҕа оскуола хаастаах олор баарга ыччаттар дьэ Байкалга тиийиэххит, Байкал диэххит. Ол буола баай күөл. Ону ааттыырга дьэ ол тула хахалар аччыгый биир тыһыынча, оттотунан балтараа тыһыынча олорбут буолуохтаахтар. Оттотунан балтараа тыһыынча. Оччоҕуна эрэ итинник күөл ааттыгын. Ону ааттаабыт омуктар биһи сахалар буолабыт. Ону ааттаабыт дьоннор биһиги те бу бороҕоттор буолабыт. Бороҕоттор кинилэргэ боргуттар уонна ханнык диэтин манна туох эппитэ тэлэкэ мин буоллаҕына ол боргут бороҕон борогон боргут боргон диэн онтон боргут диэн тахар боргуттар анааҥы өйдөбүллэринэн оччотооҕу өйдөбүлүнэн уонна ити баргузин диэн нууччалыы тардыынан таһаардахтара дии баргузин сирдэригэр онно хаартаҕа көрдөххө баргузин диэн сир элбэҕилэр онно дьэ ити биһи оччотооҕу бороҕоттор оччотооҕу боргуттар Билиҥҥи бороҕоттор ону оччотооҕу өбүгэлэрбит онно олорбуттар диэн. Уонна мин соторутаа иккитэ кэлин 5 сылга үстэ, түөртэ, биэстэ ырыттым буола. Онно иккитэ ойун тааһын дьэ онтон бииригэр илиибинэн тутан көрбүтүм. Чугаһааммын били Байкалтан Ангара түһэр дьэ өрүс. Онон дьэ хайда эрэ итинник өйдөбүлүм өссө миин маннык ханаабын күүһүрдүбүтэ диэххэ сөптөөх. Бу Бороҕон оччоҕуна улууһа диэн хаһан эрэ ааттанарбыт сөптөөх буолуо диэн мин эмиэ саныыбын. Ити төрүт Бороҕон этэригэр кыттыһабын. Бу Бороҕон улууһа буолуохпутун сөп. Уус Алдан диэн дэмин хайда эрэ кэлин тириим таһынан аарабын. Вот итэҕэс быһаҕас бу биһигини өйдөбүлбүтүн кыччатар. Анаабытын быһар өйдөбүл диэн тыл диэн. Маннык улахан дьон куруук кэлбэт буолан, кинилэр тылларын-өстөрүн истии, илэ хараххынан көрүү, бэйэҕэ кэрэҕэ тиксии буоллаҕа. Инньэ гынан күнүс үс чааспыт буолбутун билбэккэ да хааллыбыт. Күндү ыалдьыттарбыт түөттээх паромунан төннөр буоланнар, кэпсэтиибит эбиэттээбэккэ да барда. Мүрүйээтэ бу таһын да көрү наһаа үчүгэй. Да? Олус үчүгэй таһаарыыта. Чааһынай киһи таһаарыыта дьиҥинэн бу. Бу туох даҕаны университет да таһаарбата, наука академиялаахпыт, академия да таһаарбатаҕа, правительство да таһаарбатаҕа. Бу кинигэни бу ким Павел бэйэтэ суруйда, бэйэтэ хомуйда уонна бу кыра кып-кыра нэһилиэк, Бүрэ нэһилиэгин баһылыга Аммосов ол харчы туохтаан кутан оҥорбут кинигэтэ. Бу аата чистай ырыынак диэн. Ырыынак туга. Ол онно бу манна кини суруйар бу туохтан 159 страницаҕа Бороҕон диэн ааттаах маны сыала бу страница Бороҕон диэн тыл бу быһаара сатаатар манна буоллаҕына туох суруйбут. Бороҕон диэн дьиҥинэн киһи аатыттан. Киһи аатыттан. Онтон кини уолаттара тэнийэн аҕа уустара баран бу хас да сиргэ туоҕабыт Бороҕон диэбит Красноярскай кыраайбыт Эһиилгэ Бороҕон аҕалбат этим Өймөкөөҥҥө дьэ уопсайынан элбэх сиргэ Бороҕон диэн баар Бороҕон диэн баар ол онно кини манна көннөрү бүтүн үөрэхтээх университеты бүтэрбит киһи ол иһин манна барыта ыйыллара ким ону туохтаабытый онно иһи билэргэ буолла Бактерий сүүрбэ диэн аатырбыт топонимик топонимика диэн тугуй ол аата сир аата хантан барбытай диэн Аны буоллаҕына билигин көрүҥ, биһи сурга суоҕун буоллахпыт сахалар. Ол иһин туохтаан архив да туох да суох. Ону историяны дьиҥинэн ити сир аатынан туохту Багдарыын Сүлбэ туга диэн биир улахан суолтата диэн туох сир аатынан сир аатын үөрэттэххинэ саха омук хантан үөскээбитин хайдах тэнийэн барбытын ону туохтуохха историяҕа. Бұл аты топонимика саха омугун историятын үөрэтэргэ сөптөөх. Оны иһи бэйэҕэ көрдүүрбүт буола ханнык сиргэ ким олорбута онну тэнийэн барар. Сир аатын үөрэттэххитин ол аата саха омуга хайдах тэнийэн олорбутун туһунан история. Онон бу балаҕан туһунан бу суруйбуттар. Сөп? Онон бу кинигэ дьиҥинэн туох көннөрү Туох номох курдук буолбатах. Холобур, ол ким эттилэр дии, саамай аатырбыт кини суруйа киирбит Эллэйээдэ диэн Гаврил Васильевич Ксенофонтов суруйбут кинигэтэ. Ону кини бэйэтэ бэйэтэ өйүттэн булан суруйбатах. Кини Иркутскай университекка преподаватель буола сылдьыбыт. Урукку былыргы саха үөрэхтээхтэр дьиҥинэн үгүстэрэ тугу бүтэрбиттэр. Иркутскай университетын, сорохторо Московскай университет бүтэрбиттэр. Ол Гаврил Васильевич онно преподаватель буола сырыттаҕына, нуучча академиктара кинини манна экспедицияҕа ыыппыттар. Тугу фольклору үөрэт диэн. Ол иһин кини Бүлүүнэн, Хотунан, Красноярскайынан сылдьан ити саха омук фольклорун уус-уран тугун үһүйээннэр анекдот курдук. Эллэйээдэни аахпыт киһи баар да? Аахпыт киһи суох буолуо. Туох такой научный книга курдук биир даҕаны хаартыската да да суох туох анекдот курдук. Анекдоты иһин ааҕар буолуох икки. Анекдоты Маллана среди Хаджанов ол курдук. Үһүйээн курдук. Биир даҕаны манны биир сэһэн сэһэн суох. Барыта маннык ким ханныыр оҕону барыта суруйан научная экспедиция буолла дии. Бу тоҕуһан үс саастаах бу маннык оҕонньор бурдук кэпсээтэ диэн ол онно дьон эллэ кэлбит ту барбыт ту хайдах ту устубут ол курдук. Ол иһин эллэйээдэ диэн. Оттон бу кинигэ буоллаҕына онно холоотоххо төһө атын. Тоҕо этэхэ эллэйээдэ сүүс сыллаахха суруйбут буоллаҕына. Уонна хаартыска да суох, документ да суох. Оттон бу кинигэ буоллаҕына ол энциклопедия курдук. Манна туохтаах научнай ыйытыылаах манна хантан ылбыта докумена барыта ыйыллар. Чугас табаарыһа буолуом, Байбал. Бииргэ үөрэммиппит. Ону Тэлэкэ диэн мин ааттаабытым дуу диэн үөрэтим. Ол таха студенныы сылдьан ытыы баҕайыта ону наһаа тэлэкэ сиэмэ диир этим. Онтон таҕыстаах бүдүбүтүн төрдүн аатыгар. Эһээтин аата буолла. Онтон чугас доҕорум, онтон биһи бу туохчан. Кэлин бу биһи курстан бу айар үлэҕэ үһүө буолан хаалбыппыт. Ол бу Иван Иванович быраата түрколог, кандидат, педагогическай үлэ кандидата бу аҕыйах сыллааҕыта уһукулбута Николай Иванович Васильев диэн. Көмүс диэн кинигэ издательствотын чааһынай бэйэм тэрийбитим үр быһыла буолла быйыл. Буолла кинигэ таһаарабыт. Бэйэм буолла тоҕус кинигэни суруйдум, 10 кинигэни суруйдум. Бу икки сыл устата бэйэм көлүөнэм туһунан икки кинигэни таһаардым. Биир бу художественнай уус-уран кэмҥин түһэн биэримэ диэн уонна тоҕус хаҕыс сыллаах тыллар диэн хаҕыс тыл хаҕыс тыллаах сылларга диэн таһаардым. Биһи ото биһигини били туох дьон буолар потерянное поколение диэн өйдөбүл баар. Били хардара быыһык кэмҥэ хаалан хаалбыт дьон. Ол курдук биһи Хивескэй былаас эстэн эрдэҕинэ үлэҕэ киирбиппит. Уонна дьэ бу тоҕуһун сыллар хаамай туох кэмнэригэр. Онно бу мин көлүөнэбин хайдах эрэ журналист уонна суруйааччы быһыытынан көлүөнэбин олоҕун, бэйэм табаарыстарбын элбэх даҕаны биһи кэмнээҕи биһи кэмнээҕи дьонтон биһиги кэбиттэн били уохтар бириэмэтэ да оннук буолуо. Ону ити бу узуранны суруйдум. Ону буолла бу саас презентациялаабыппыт Байбал онно сылдьыбыта. Бу кинигэ үчүгдүк үчүгдүк биллэн эрэр, атыыга баран эрэр. Онтон главное бу мин биһиги көлүөнэбитин, биһиги кэммитин бу икки кинигэнэн мин бэйэм туох хааллардым. Бу манна иһин 5-6 кинигэни аҕаллым. Онтон библиотека оскуолаҕа биэриэм этэ. Библиотека оскуолаҕа кулуупка биэриэм этэ. Бу кинигэ новаторскай кинигэ. Дии санаатым. Үрүйээдэ. Тоҕо диэн, кини аан бастаан, аан бастаан сахаларга Майаҕатта диэн ааты Майаат диэн тылтан таһаарар. Ол аата Майаат диэн төрүт олохтоох диэн. Ити сомоҕотто туга концепцията. Майааттар диэн хантан да кэлбэтэхтэрэ бу манна саха эрэ үөскээбит омуктар диэн. Ол аата кини саха автохтоннай омук диэн онон этэн кэбистэ. Онно биир да учуонай да ким да оннук этэ илик. Вот ити бэрт хара диэни эмиэ төрдүн уһун хайатаххына эмиэ скипская аах буолуо диибит. Бэрт диэн тыл бэрт бэрт диэн Украинанан ити тугунан бэрт гыча деген диэн скиптэр үөскээбитирдэрэ барыта баар. Хара диэн тыл эмиэ. Ити хара диэн биир туох диэн курдук. Хоро, хара диэн эмиэ самай эмиэ туох улахан скипскай арийскай улахан туох диэн аат аан дойдуга барытын ылбыта. Сөп, онон доҕорбун Байбалы улаханнык эҕэрдэлиибин. Бу здоровай буол главное. Оннотон өссө биирдии кинигэни уһуруйар инибитчэн хандар аһаныыбын. Серегатын билбит. Кинигэ туттарыы буолар. Өтөс таһынабыт. Барыһап Көстөкүүн киэкэнэн олорор Мэҥэ Көстөкүүн Афанасьевич Барыһап диэн ыччат министрэ буола сылдьыбыта, дьаһалта үлээбитэ улахан дуоласка. Онон бэйэтин билиннэрэр буолум. Манна бэйэтэ тылланан баҕатынан кэллэ, ол миэхэ главное ол. Аа, оннук, мин тылланан кэлэн турар киһи. Онтон мин маннык тиэҥҥэ оннук этиэм суоҕа. Тубай балык кытары биһи хаҥа билсибит киһибин. Онна хайдара кини этиитэ, уонна кини бу кинигэтин арыйан кэпсээһинэ миэхэ олох дууһабынан киирдэ, тоҕо диэки мин эмиэ саха буоллаҕым. Оннуттан мин кылгастык маннык диэхпин баҕарабын. Этиэхтээҕи эттилэр, билиһиннэриэхтээҕи билиһиннэрдилэр. Онон тыл миэхэ бэрт кыра эрэ кыбытык эрэ тылы этэрим хааллаҕа дии. Оннуттан этиэм этэ манныгы. Бу кинигэ уопсайынан хас биирдии киһиэхэ историяны биэрэр буолар. Инник дьон элбэҕи эттилэр. Историяны биэрэр, онтон историяны уота уруккуну билэр киһи инникини инники буоларын дьаһайар уонна салайар буолар. Онтон билиҥҥини билэр буоллаххына буолары өссө уларытыаххын уонна хаҥардыаххын сөп. Ол иһин бу маннык кинигэ маннык айымньы баара саха өссө биир сүдү баайа буолар. Ити бастакыта иккиһинэн манна Павел Васильевич этэ дии бэйэтэ бу кинигэ атын айымньылартан уратыта диэн өссө ссылкалардаах диэн. Ханна хаһан буолбута, ханнык архыыпка атара, ханнык страницаҕа тахсыбытын барыта баар. Уолата бу кэнниттэн үөрэтэр дьоннор бу Мүрүйээдэ суруллубут кинигэ олоҕураннар суруйар буолаллар. Ол эмиэ чинчийэр киһиэхэ сүрдээх үчүгэй. Холобура, мин эмиэ бэйэм кэммэр кыратык науканан дьарыктана сылдьыбытым. Экономика тутуһан-хабыһан, тиниктээн-тиниктээн кандидат экономист наук буолбутум. Онон ити ссылка баара сүрдээх улахан оруоллаах уонна суолталаах. Өссө оттон мин санаабар, тус санаабар диэн эттэххэ, оттон Лөгөйү маннык баарынан уруккута маннык этээ диэн этээһин ити саха норуотугар барытыгар эмиэ биир туспа олук буолар. Тоҕо диэтэргин оттон ханнык кэмҥэ ыланнар Тыгын Дарханы уонна Лөгөйү олох күүскэ утарыта туруорбуттарын таайыахха эрэ сөп. Баҕар оттон ол нууччатымсыйыы политика кэлэригэр соруйан арааттыыр курдук гына туруорбут буолуохтарын сөп. Ону мин кыайан этэр даҕаны, дакаастыыр да кыаҕым суох. Ол гынан баран оннук баар этэ. Тыгын Дархан уонна Лөгөй өрүү утарыта инньэ гынан сахалар ис санааларыгар бэйэ-бэйэлэригэр утарсыыны үөскэтэллэр. Билиҥҥи кэмҥэ сахаларга түмсүү наада. Норуот саамай сүнньэ онно сытар. Норуот баар буолуохтаах онно сытар. Норуот инникитэ онно сытар. Ол иһин бу кинигэҕэ тиим Лөгөй оруолун таһаарбыттара ити үчүгэй. Ити харахтан сыыһалар курдук киириэ оҕо. Итини иитэн таһаарыахха наада. Норуокка онтутун уһугуннарыахха наада. Оннуттан манна эмиэ эттилэр дии, били ити ким этэ манна эмиэ бу олорор кытыы Бу Танялаах, Валялаах ыаллара диэн. Оннук баарабыт? Баар этэ. Мин онно этиэхпин баарабын. Эр киһи дэриэбинэ эбэтэр улуус таһымынан ону көмүскүүргэ диэн аналлаах, көмүскүүр аналлаах, харыстыыр аналлаах, булан-талан аһатар аналлаах. Дьахтар буоллаҕына норуоту иитэр аналлаах. Ыалы буолбатах норуоту. Ол иһин дьахтар оруола билигин тыына атыннык барыахтаах, атыннык булуо да, оннун булуохтаах диэх. Оннук баран эрэр, оннук кэллэ. Вот. Ол иһин эр киһи дьахтартан оруолун былдьаһан дуу, атыннык олуйсан дуу буолбакка, Манна эмиэ бэйэлэрэ этэн аастылар ээ, түмсүү диэн. Ол баар буолта, биһи сүрэхпитигэр, биһи өйбүтүгэр, биһи дууһабытыгар. Мин ити аҕыйахтык арыйан аахпытым ити Мүрүйээдэни. Ааҕан истэххинэ то баҕар мин бэйэм туругум оннук буолуо. Хайдах аахтахха түмүллүөх санаам кэлэр. Биир буолуох санаам кэлэр. Ол иһин бу кинигэни ааҕан ис туругун өйдүөххэ наада буолуо. Бу дириҥ өйдөбүллээх. Уонна оттон түмүгэр этээри гынабын. Оттон билигин оттон аан дойдуга быһыы таһаа уларыйан бояре ссорятся, а у холопов ол эрээри бу кинигэҕэ эмиэ баар. Лөгөй оруола саха норуотугун норуота баар бүгүн баар буоларын оруола кэлбит уонна ол сыллартан ыла бииргэ буоларга маннык буолуо диэн олугун уурбутун билигин да ыһыктымаҥ. Нуучча норуота саха норуотун кытары өстөөхтөр буолбатахтар. Антах буола турар сэрии, анараа дьонно сэрии буолбатах, ол эмиэ биһиги онно эмиэ кыттыгастаахпыт. Туора туран хааллахха бу кэм ааһыа. Ыйытыахтара дии. Биир дойду буолан олороҥҥун кытыыбын ээ диирин татым. Онон Лөгөй оччолорго өйдүүр буоллаҕына, билиҥҥи киһи эмиэ ону өйдүөхтээх. Махтал. Кинигэни биэрэн турабын, эмиэ билиэбиттэргэ, ону эйиэхэ бу кинигэни олох махтанан турабын. Өрүтэ бу тугу булдум сөптө бэлэхтээтэ диирэ. Иккиэнэн мин Алексеевскай оройуоҥҥа төрөөбүтүм. Билигин онтуган Таатта диэн ааттаах. Онон бу этэн тураҕаччы, иһи билигин Уус Алданнаргын. Баҕар паспоргытыгар кэнники Бороҕон диэн киириэ дии. Дьээрэ, дьээрэ. Афанасий Алексеевич, онно мен такиня кыттыгас буоламмын, эмиэ илии тутуурдааҕа өппүт дьонтон хаалбакка хананныбыт. Ол иһин буоллаҕына бу Афанасий Николаев диэн маҕан этэн ааспытым дии. Саха кэпсээбэт кистэлэҥэ диэн бу сокровенная история Якутии Якутоп диэн буолла, сахалар кэлэн, саха диэн буолла. Оннук нууччалыыта да баар, сахалыта манна сахалытын уон штука кэллэ. Ону туттарыаҕа. Вот ону мин бу буолабын, тэрийээччи буолабын, этээччи буолабын. Онон буоллаҕына бастатан төрүт бороҕоҥҥо туттараҕына. Манна Эйиэхэ быһаттараары кэбитин биир тылына кылгас тылына. Бииргэ таһаарбыппыт туохтар тюрк омуктар төрүччүлэрэ ону Чингисхан төрүччүтэ диэн. Аны бу туох аан дойду историятыгар хуолтабыт бу хас биирдии киһи паспорт баар Омукка эмиэ паспорт баар. Дьиҥнээхтии аан дойду история хуолтабытын бу дакаастыыр. Биһиги оҥорботохпут, ону бу тюрк турактар оҥорбуттар. Ону төрдүлэригэр бу үс кут сахалар сытабыт бу биһиги. Үс кут сахалар. Үс кут сахалар. Икки аҥаар тыһыынча сылыннара история. Ити саактартан эҥин хаҕала. Биһиги табы дьиҥнээхтии. Онтон ити күөх түүрдэрин кэлэр, хууннарын кэлэр. Бу барта биһиги дьоннорбут. Күннэр төрүттэр төрүттэр Оттон бу Чыгыс хааммыт эмиэ бу биһиги киһибит. Уонна манна хахайы диэн көмүллүбүт. Уонна бу сахаларга сыһыаннааҕа аата бу титула дакаастыыр. Чыгысхан диэн биир да тюрк уонна монгол омукка мифологиятыгар хуох биһиги этиэппэтэ Чыгысхан ыйааҕынан диэн. Ити күлүүс тылы өйдөөппүт Ону бу аан дойду история суолтабытын кини бу тыл дакаастыр. Онно ити Бласка тахсар кэмигэр тыһыынча 206 сылга Чыгысхан диэн титулун ылына дии. Бу титул былыргы таҥара аата. Онтон дьиктитэ диэн бу кинигэни таһаарбытым. Тайная история саха 15 сылга онно Бүлүү бөлөхтөргө барбыппар кырдьаҕастар билэллэр эбит бу ханна көмүллэһэ сытарын. Өлбүтүн кэнниттэн өлүгүн манна аҕалаллар, өбүгэтин дойдутугар. Уонна хаамай ыарахан кэмҥэ ити киирсии кэмигэр Дьондоро манна миэхэ хайарыгар ылан кистиир. Ону өйдөөн көрөөрүҥ эрэ, бу өбүгэлэрин аата бу Хүүрбэ көлүөнэ, Баджигин ини. Нуучалыыта аны дьиҥнээхтии хахалыы аата Бөртө Уус Хаҥаластар бу. Биһиги. Он оннук улахан дириҥ историялаахпыт, ону дьон үксүтэ ылан маннык ити туох туохха ыйанан тураллар. Ону бу маны оҕолорбутугар тиэттэхпитинэ бу күүс-көмө буолар. Тоҕо диэтэххэ тирэх бу история буолар. Ол иннитэ Мүрүйээдэҥин диэн кинигэни үчүгэйдик ырытаҥҥыт, үөрэтэҥҥит, дириҥэтэҥҥит өссө сайдыахха наада. Оччоҕуна хайдабыт. Тоҕо диэтэххэ хас биирдии киһи өбүгэлэрин биир көлүөнэни аахтахха биир мөлүйүөн киһи. Олор хахалыы тыын киирдэҕинэ, хаха итэҕэлэ, хаха тыла баар буоллаҕына, ол өбүгэлэрбит биһиэхэ көмүскэл уонна араҥаччылыы сылдьаллар. Иччи буолаллар. Ол өбүгэлэрбит көмөтө кэллэҕинэ туох даҕаны, хаһан даҕаны өлөн быстан биэрбэппит. Ол суолталаах бу карта. Кулууп, библиотека хаайкалара Хоноҕорум олохтоохторо. Бүгүн мин Хоноҕор Сергей Степанович Васильев аатынан Хоноҕор сүрүн оскуолатыттан эҕэрдэ сурук туттарыахпын баҕарабын. Убаастабыллаах Павел Васильевич, биһиги эн айымньылаах үлэҥ түмүгүнэн киэн туттабыт, күндү биир дойдулаахпыт, оскуола выпускнига, Россия журналистарын холбоһуктарын чилиэнэ Павел Васильевич, эн айымньыларгар дойдубут, төрөөбүт улууспут ааспыт кэминээҕи историятыттан урукку өттүгэр ааҕааччыга ситэри-хотору ырытыллыбатах, сырдатыллыбыт үгүс историческай көрүүлэри тиийимтиэ, өйдөнүмтүө гына кэпсээн суруйан ааҕааччы болҕомтотун тардаҕын. Күндү Павел Васильевич, эйиэхэ чиргэл мастыы чэгиэн доруобуйаны, айар-суруйар үлэҕэр үрдүк ситиһиилэри, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ, чугас дьонуҥ уостубат тапталларын, ыра санааларын ымыы оҥостон, тобулбутун тобуллунун, санаабытын сатаннын, дьиэ кэргэҥҥэр илэ эҥэрдэстин, дьол-соргу тосхойдун. Истиҥ эҕэрдэни кытта Хоноҕор сүрүн оскуолатын кэлэктиибэ. Хоноҕор бөһүөлэгэ алтынньы 15 күнэ. Диэммин бу кыра бэлэхпитин туттарабыт. Бүгүн нэһилиэгин баһылыга Троев Иннокентьевич Иннокентьевич кэлэн олорор. Пожалуйста. Улуус тугар киирдэххэ, былыргы туу көрдөххө, кыдьык кинигэни көрдөххө, Уус Алдан диэн ханна да оһоруллубатах, барыта Бороҕон диэн дии. Бороҕон диэнинэн былыр-былыргаттан аатыран кэлбит эбиппит. Бороҕон улууһа диэн. Бороҕон улууһун кулубата диэн. Уус Алдан диэн бу кэнники Хэрэшкэ былаас саҥана биһи ааттаннахпыт диэн. Уоннаттан Олиһараттан бу эмиэ этии уонна дьон санаатын биһи манна үллэстэбит буллай. Олуура инник чисто инник буолан барарбыт хайдаҕай диэн сылай инне улахан туохха араас бутурда такыахтарын эртиэ референдум буолуон эртиэ Онон киһи оттон биһин икибитин билэбит уонна өйдүүбүт диэн маннык ыччаттарбытыгар тиэрдэр саамай сөптөөх бороҕоттор биһи бороҕоттор диэн. Онон ити тугу тылы-өһү бороҕоттор диэни бу инники көрсүһүүлэргэ уопсайынан тутта үөрэниэхпитин наада эбит диэн. Оҕодук. Сүрдээх интэриэһинэй кинигэ таҕыста. Миэхэ хоох атамаҕын библиотекаҕа баар, аны кыратык көрөн ааспытым, оттон ааҕыахпын баҕарабын. Бэйэм оттон уһуннук музейга үлэлээбит буоламмын эмиэ историяны интэриэһиргиибин. Онтон историяны сүрдээх интэриэһинэй наука интэриэһиргэтэр. Онтон Павел Васильевич бэйэтэ журналист быһыытынан уонна бэйэтэ патриот быһыытынан бэйэбит улууспутугар даҕаны, нэһилиэкпитигэр даҕаны сүрдээх элбэх өҥөлөөх. Ол курдук ити мааҕын этэн аһарбытын курдук бу сотулар сэрии сылларыгар диэн кинини биһиэхэ бу кыайыы сылыгар бэлэмнэнигэр Иккистээн таһааран редакциялаан хаҥа обложкаҕа саҥардан таһаарарыгар сүрдээх улахан үлэни көмөлөспүтэ. Ону таһынан оттон бэйэтин үлэтэ бу улууска даҕаны историяны үөрэтиигэ араас Тиллөгөй аатын саҥаттан таһаарыыга кинигэлэргэ аны бу томтор историятын үөрэтээһиҥҥэ эмиэ сүрдээх элбэх өҥөлөөх. Онтон Павел Васильевичка өссө да сайдыыны баҕарабын. Биһиэхэ улууспутугар историяны норуоппут бэйэбит историятын билэригэр көмө буолуо диэммин. Уонна самое главное этэллэригэр дылы бэйэтин төрдүн билбэт норуот норуот быһыытынан эстэр дииллэр. Онон биһи ыччаттарбыт бу бэйэбит историябытын билэн, бу кинигэлэри үөрэтэн школаҕа дополнительное занятие курдук киллэртээн бэйэбит төрүччүбүтүн биллэхпитинэ норуот быһыытынан бэйэбит уонна самосознаниебыт уонна туох дииллэрий национальное самосознание баар буолуо дииллэр сахалар сахабыт диэн оччоҕуна биһи патриотическай санааларбыт уонна норуот быһыытынан истиэп хаһан даҕаны истиэхпит суоҕа диэн санаалаахпын Онтон манна махтал хорук туттарыахпын баҕарабын. Суотту нэһилиэгин аатыттан эҕэрдэ хорук. Онтон кэлбит ыалдьыттарга оттон кыра манна саха үгэһинэн кэһиибитин Суотту нэһилиэгин аатыттан тиксэриэхпин баҕарабын. Бу дойдубут историятын биллин уонна ону үлэтигэр туһаннын диэммин бу кинигэбин бэлэх уунарбын көҥүллээн. Диэн миэнэ боростуой Биир өттүттэн буоллаҕына миэхэ бэйэм санаам туох санаанан иһиттэрэн кэлбиппин, ону эмиэ ити иккис өттүнэн этиэҕим. Бастакынан буоллаҕына, мин өссө эбии үөрбүтүм тугуй диэтэххэ, бүгүҥҥү Хоттуларга кэлбит дьоҥҥо дьоро күн, оннук батта. Уонна оттон вот манна кэлбит дьоннор алтан тутаха кэлбит киһи ыччат дьоҥҥутугар диэн тиэтиэххит буоллаа дии. Маннык дьон кэлэр тылар, биһи да кэбит маннык эбит диэн, кинигэлээх Муруйаада диэн. Онон буола бастатан туран бу авторга бүгүн манна чет-бочет буолбутугар дьоно-сэргэтэ адьас чугас дьонноро бииргэ үөрэммитинэн кэлбиттэриттэн уонна манна киниэхэ чет-бочет буолбутуттан үөрэбин. Онон өссө төгүл бу кинигэ сырыттаныыта табылынна диэн. Ол иһин даҕаны мен ону билбэтэҕим ээ холоро мен вот тугу үөрэммиккин э бу холоорго да вот тугу үөрэммиккин истиэтэҕим да били Спартакиада кэмигэр сылдьыппыт икки күнү быһа көрсүппүт онно музейга. Онно кэпсэтиигэ уонна туох биэрбиппит интервью курдук туора иккиэн. Аны уоллааны онно ханна эрэ нэһилиэккэ оҥорбут киһи диэн мин тыл таһаарбытым дии. Уонна өссө туга диэни иин диэн холобур диэн эппитим. Онон ол тута хабан ылбытым диэн. Бүттэ. Онон бу нэһилиэктэртэн сырыыга буоллаҕына инник буолла. Онон Лэгэнтэй балара баардар такыйдаан бараҥҥын ыҥырдаххына раады Тэрэкэ тиийэр буолла мин эмиэ Раата аймахпар тиийэрим буолла. Майаҕастар чаҥнары холбоон тиийбит киһи төрүт бороҕон күс кэмэ буоллаҕына раата онно иһин туруктаах буолуом этэ. Тэрэкэни кытта диэн саныыбын. Онон те иккиһинэн буоллаҕына ити тоҕо итинник диэн этэр буоллахпына туох диэн дьэ бу бу көстөкүн бары эбэттэ диэн туох диэн түмэр түмүллэр кэм кэллэ диэн оннук хака усан түмсүүлээх буолар диэн Онно тыл усалланарга биһи ыһыллаҕаспыт биллэр, ханаабыт ыһыллаҕаһа да араас ол быһыгар өссө сэбиэскэй кэмтэн партийнай кэмтэн атааннаһыы баар этэ диэн үһүйээн буолбатах. Онон буоллаҕына бу туохха маннык кэмҥэ буоллун да хаһан эрэ кэлиэхтээх буоллаа дии. Ону биһиги бороҕоттор диэн өйдөбүлүнэн иһиттэрэрбит ордук буоллаа дии. Онно дьэ ол бу биһи оттулар диэн эрэ буолбакка биһи бороҕоттор диэн только өйдөбүлэ киэҥ дириҥ буоларын курдук. Ол курдук Мин байаҕантайбын ол кыма мин боруоммун, боргууппун диэн билинэн турабын. Үсүһүнэн буоллаҕына төрүт билии диэн баар диэн эттим диэн. Онон дьэ биһи бүгүҥҥү күммүт ол бу кинигэ үөрэхтэниитэ диэн били мероприятие аата буолла. Онтон төрүт билиигэ сыстыы, төрүт билиигэ чугаһаан чугаһааһын, онно төрүт билиигэ тиксии диэн буолла. Онон буоллаҕына итиннэ биһиги уопсайынан даҕаны мин итиннэ Өйдөбүлүм маннык дьиҥинэн концепция ылылларын саҕана ылыллыан иннинэ аан бастаан биһи биэс-алта уонча буоламмын дьону мунньаммын Хакаат улуустарын үксүн кэрийдэҕим дии. Илин эҥэринэн, Бүлүү эҥэринэн биир эмит улууска хоту да иһэбит. Онон дьоҥҥо сэргэҕэ таххан бастаан дьон-сэргэ дьыбынаа диэр хайыыр диэн буоллаа дии. Хуолталыыр диэн чугнаан өссө күүскэ күүстээх турусу буоллаа дии. Онон итинник били туоха төрүт билиигэ дьоммут-сэргэбит чугаһаатаҕына, дьэ биһиги санаабыт күүһүрэ диэн. Мин олох чуолкай өйдөбүллээхпин. Омук быһыытынан уонна хас сир-дойду аайы. Биһиги бу ханна эрэ бу 60 сыллаах нэһилиэк буолбатахпыт диэн, биһиги бу тыһыынчанан сыл манна барбыт диэн. Тыһыынчанан, элбэх тыһыынчанан сыл. Үс аҥаар тыһыынча, аччыгый үс аҥаар тыһыынча хаастаах олоҥхолоохпут диэн, айыллыбыта үс аҥаар тыһыынча анараа диэн. Инньэ диэн эһэ культура дьоно күскэ этиҥ. Биһиги олоҥхобут үс аҥаар тыһыынча сыл анараа түөр айыллыбыта диэн. Төһө анараа түөр биллибэт, оттон аҥардас ол үс аҥаар тыһыынча диэн бүгүн истибиккинэн этиэххин сөп. Ону ким даҕаны эн ханна да сылдьан атын улууска эт, эбэтэр атын коллегаларгын кытта көрсөргө эттэххинэ, онно ким даҕаны утары этэрэ суох буолуо. Иһин буоллаҕына, онтон дакаастабылгын бу истибиккин этэҕин. Онон ити итинэн сибээстээн бу туох бэрт сырыы буолла диэн ис хоһоонноох түмүгэр буолла этэбин ис хоһоонноох көрсүһүү буолла кэпсэтии уонна ис хоһоонноох кэпсэтии уонна оттон арыы кыра уратыта буолуо ирэ-хоро кэпсэтии диэн ирэ-хоро кими даҕаны бу үс мүнүүтэ биэс мүнүүтэ хааччахтаммата вот көҥүл этэр киһи Көҥүл тигистэ. Өссө даҕаны ыҥыраатаатым, өссө да чаас араһын олорпут үһүм. Эбиэти кыччатыахха да үһү. Буоллаа дии. Онтон түөт иннинэ түөккэ хоҥнохпутун наада биэрик тигибат эрги. Оччоҕуна почти чааһы быһа кэллибит. Ол кыһыл маяктан манна чаас курдук айанна. Оттубут сорох иһинэн халтарааннардаах. Ону паромунан туругулахпыт. Онон итинник ханаа хитиитэ буолла. Телеке биһиэхэ Кэлбит ыалдьыттарбыт дириҥ ис хоһоонноох этиилэрэ, инникигэ баҕа санаалара, олохтоох дьаһалта баһылыгын солбуйааччы Сергей Ксенофонтов харда тыла мустубут дьон историяны сэҥээрээччилэр болҕомтолорун тартылар. Саха төрдүн-ууһун, улууспут түҥ үйэтээҕи историятын, суоттубут былыргытын туһунан элбэҕи биллибит, иһиттибит. Дойдубут историятын олохтоохтук оҥостон үөрэтэргэ инники былааннары торумнаатыбыт, кэскилин кэрэһэлээтибит. Ити курдук соторутааҕыта сугуннаах Суоттуга биир истиҥ-иһирэх, өйгө-санааҕа дириҥник иҥэн хаалар өйү-санааны өрүкүтэр үтүө тэрээһин буолан ааста. Биһиги Байбалбыт Тэликэ билигин айар үлэтин үгэнигэр сылдьар. Онон суоттулар төрөөбүт-үөскээбит тапталлаах дойдубут үйэлэр түгэхтэригэр түһэр былыргы дириҥ историятын быыстарын сэгэтэн өссө да көрүөхпүт, истиэхпит диэн эрэнэбит. Уолбутугар кытаанах доруобуйаны, айар үлэтигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Байбалбыт дьүһүйэн суруйбута, барытын ыпсаран саҥарбыта, бар дьонуҥ сүрэҕэр хаалыахтын, барҕара чэчирии туруохтун. Былыргы өбүгэбит үгэстэрин, биллибэт-көстүбэт өрүттэрин бу баардыы кинигэҕэ тиһэҥҥин, бичийэн таһаарыы түмэҥҥин.